ယအုပ်စုကတော့ အသက် 16 နှစ်ကနေပြီးတော့ 25 နှစ် ဖြစ်ပါတယ်။ သူတို့အုပ်စုကတော့ တရားဟောရာကျမ်း အခန်းကြီး 28 အငယ် 1 မှ 14 ကို အခြေခံပြီးတော့ ရေးသားရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒိုင်လူကြီးပြောသလိုပဲ သူတို့ဖတ်ရတဲ့ကျမ်းစာက တော်တော်များပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒီပေါ်မှာ သူတို့ရဲ့ရေးထားတဲ့ ပထမဆုရှင်ကတော့ ပထမဆုရရှိသွားတာကတော့ မ Sweet ငွေလှိုင် ဖြစ်ပါတယ်။ သူ့ရဲ့ပန်းချီကားလေးကတော့ ဒီအရာလေးဖြစ်ပါတယ်။ အင်မတန်လှပါတယ်။ အပြင်မှာ အင်မတန်လှပါတယ်။ Kei za khu mo cha pâ na cha, a paw mo ei thôh liata cha, a nô mo ei he ma nu na ta ei ta na pa pangâ pa pi a, kei cha pa pali na cha, a ha ei nei pi do, a tha ngâ le ta cha ku, Grade 10 ei chu ngâ, a ha ma zo na cha, Myanmar nainga cha sa a te, sai ko to cha, online to zo cha, daihti kha hluhpi ne ma pi, thla kha ne pi a, kha la kha, keimo kha patu pate pi a, ei to sa pi a, eimo to chhao a pho thai ra, to sa dai to chhao pho thai ra, ma po po ta cha vaw pi, online to lo ma zo. Na bo na kha, ei le no ei chô ei ne a, ei le no so kha na khei khei cha ra, pa pu bo kha, watercolour za haw a, cha ma za haw a, ama na chali pa a, kho kha chô ne ma kha, na khei cha ra kha na chali pa to, he ro na da nga la kha cha, u ta no si lo a so he pi a, ama kha na ro khim pa nei bo kha ma ro, cha ba thla nei kha nei, za do sari la kha pa tho ro a, kei pu cha kha a rai va kha, pha ta kha vaw mo ma kho li, kei so kha mo the kho ro nei va kho la, za la kha, kho la pua pe ma va kha vaw pi ta. Mo ma kho li pi, pho a kha a khao ko va ta, mo kho ngo na ta nei, hno pe kha na dao pa cha ta. Cha ra la kha za ngia chi no va. Pho kha na ko sa ya, pho kha na na mo e ta, na ko cha ya. Ei lao the na kho la ma o ta ma pha no thai na kho. Su kha mo pa tla li pa ta nei, ei lao cha. A cha ru ta lao kha, tha tha nei, no lao kha pho se nei khu la lao kha. Me kha na mo e ta nei. Ei lao cha. A no lo to nei thla sa chu, a va ta na cha. Ei ba le lao, ei le khe ta, ei ba le lao kha so cha khao nei. Cha bu mai ko la kha chu khao la lao kha so tao nei. Ei le lao, ei ba kao la nei thla thô na lao ro cha khao chi tao. Nei thla kha so pa ri nei, ya to to, watercolour lao hni nei a so hni nei. A ze yao ya a ze nei ya, a so khei ba ta cha. Ei ze kha ko tho nei ya, kha le a so le kha mei ku kha pa ha thai ve kha le kha so ta nei ze nei, nei thla a so khei ba ta na cha. Kho ma pa cha tla ta kha le nei thla le kha pa cha nei. Nei thla a so tao ta, hi na ho pa thai le chu, a so su kha pa cha no so, a ngia hai ta ro ve, ta ra pa cha ba ta ni chu, nei thla la tha chu, a ra no ko cha pa no, so khei pa ri a ngia chu le chu, kei a hro no pa ngia so le chu, kei so ho pa lo la pa ri. Nei thla sai, khu le lao za mo la, o no no za, no pa no a, cha nei le thla cha no ma pa ta no za, thla ne cha pa pa ri ta, hi a mi thla cha no bu va va, keimo chu, ama khei na ho, ama ho za, ei le no chu na pa ti te pa no le chu, nei thla sa, Chô cha le, a kho ne a ngia ne, nte no zao le to, tha na patlo tao no le, chô kho no zao nte, thla cha ne bo tao no zao le, chô, mpa kha le chô i ho, daihti pha, thi, lama hmo thi, o ba na pi a chô, pha cha la chô mai. A ne ho, i ho, lama hmo i a hluhpi, chô cha le ro lo, hmo te cha cha i lao chô ma ne to, le to chô ne mo no le chô, me la, me ke thao ve thi na, thla cha ne bo ve thi to, to cha ho khei.